Һаумыһығыҙ, хөрмәтле уҡыусылар, Аманат журналын яратып уҡыусылар, беҙ иһә бына Аманаттан онлайн башҡортобоҙҙоң милли уйын ҡоралы ҡурай дәресенең дауам итәбеҙ. Беҙ бына алдағы дәрестәрҙә нисек тешкә ҡуйырға өйрәндек, нисек бына телде нисек ҡуйырға, нисегерәк өрөргә һәм тын алырға нисек өйрәндек, барыһын да үттек. Һәм дә инде бына еңел көй, ҡыҫҡа көй, бына оҙон көйҙәрҙе өйрәндек, унан һуң маршты ла өйрәндек. Моғайын һеҙҙең иҫегеҙҙәлер, әгәр ҙә яңынан ҡабатлағыҙ килһә, беҙҙең ошо Аманат сайтында онлайн ҡурайҙарҙы, дәрестәрҙе ҡабаттан ҡарай алаһығыҙ. Хәҙер инде бына ошо майҙың аҙағында беҙ онлайн матур ғына итеп конкурс үткәрергә уйлайбыҙ, һәм дә беҙҙең бына приздар бар, шәп приздар. Һеҙ беҙгә үҙегеҙҙең бына беҙ өйрәнгән көйҙәрҙе һәм дә үҙегеҙ өйрәнгән көйҙәрҙе шулай итеп ҡурайҙа уйнап беҙгә сайтҡа видеоғыҙҙы беҙгә ебәрә алаһығыҙ, һәм дә инде беҙ шуларҙан араһынан ҡарап беҙ һеҙгә беренсе, икенсе, өсөнсө урын бирербеҙ, һәм дә унда бүләктәр булыр. Әлегә бөгөнгө дәрестә беҙ һеҙҙең менән бына тағы бер көй өйрәнәбеҙ, ул да булһа Ялсығол тигән шундай бына һалмаҡ ҡына, еңел генә шул бейеү көйө. Беҙ һеҙгә шул конкурс тураһында алдағы видеоларҙа әйтербеҙ, ҡасан булырын һәм нисек үтәрен, һәм дә инде видеоларҙы ҡайҙа ебәрергә тигән мәғлүмәттәрҙе әйтербеҙ. Бөгөн иһә бына Ялсығол тигән көйҙө өйрәнәбеҙ. Һеҙгә иң беренсе бына уйнап ишеттерәм. Ул да булһа шулай була инде. Шундай матур ғына көй, моғайын был көйҙө һеҙ бер ҡайҙа йә телевизорҙан, йә магнитофондан, йә булмаһа радионан йырлағандарын, йә уны көйҙө уйнағандарын ишеткәнегеҙ барҙыр. Беләм, ул һеҙҙең үҙегеҙҙең ҡолағығыҙҙа, йөрәгегеҙҙә ята, шуға еңелерәк һеҙгә көйҙәр һайларға тырышам, һеҙ белгәнерәк көйҙәр булһын тип. Бына беҙ бит инде ҡурайҙарын нисек бына алдағы дәрестәрҙә өйрәндек тоторға, былай ҙа була, нисек кемгә нисек уңайлы, былай ҙа була. Булмаһа бына ошолай ҙа тоторға була. Анаһын үҙегеҙгә нисек оҡшай шулай тотороғоҙ. Һәм дә кемдәр бына ҡурайҙы өйрәнеп бөттө, улар беҙгә видео ебәрә ала. Ошол бына яйлап. Хәҙер инде әйҙәгеҙ шундай аҡ ҡағыҙға Ялсығол тип иң беренсе яҙайыҡ, һәм дә мин һеҙгә һандарын әйтеп сығам. Һан менән өйрәндек бит инде. Әле иң беренсе һан менән өйрәнеп, шунан аҙаҡтан һуң беҙҙең бына киләһе йыл, бына киләһе әйтәйек, бына икенсе класста яйлап нотаға ла өйрәнә башларбыҙ. Әле беҙҙең бына беренсе класс, бына беренсе йыл беҙ онлайн дәресе булараҡ шуға һан менән өйрәнәбеҙ. Беҙгә иң мөһиме һыҙғырып, бына тауыш сығарып һәм дә көйҙө сығара белеү. Әйҙәгеҙ, бына яҙабыҙ, Ялсығол тип яҙҙыҡ. Беренсе һан 4, 2, 1, 2, 1, 0, 0, 1, 2. Аҫтына яҙабыҙ 4, 2, 1, 0, 5, 5, 5. Хәҙер һыҙабыҙ ҙа бына ошо һандарҙы 2 тапҡыр ҡабатлайбыҙ. Бына ошолай итеп яҙҙым. Видеоны туҡтатып, үҙегеҙ матур итеп ҡарай алаһығыҙ йәлләп. Хәҙер бына икенсе яртыһын, был әле беренсе яртыһы булды. Икенсе яртыһы еңелерәк. 4, 5, 0, 0, 0, 0, 0, 1, 2. Бына берәү, икәү, өсәү, дүртәү, бишәү. 5 тапҡыр 0. Шунан аҫтына яҙабыҙ. 4, 5, 0, 0, 0. Бында уже 4 тапҡыр 0. Хәҙер бына быны ла 2 тапҡыр ҡабатлайбыҙ. 2 тапҡыр, 2 тапҡыр. Бына ошо итеп һеҙгә күрһәтәм. Видеоны яйлап, үҙегеҙ бына туҡтатып ҡарай алаһығыҙ. Бына шулай. Ялсығол тигән көй булды. Башҡорт халыҡ көйө Ялсығол, шундай һалмаҡ ҡына. Хәҙер инде әлегә тағы ла берҙә уйнап ишеттерәм һеҙгә. Шулайыраҡ яңғырай был көй, һеҙгә таныш. Шундай матур ғына көй. Хәҙер инде бына ошо аҫтына шулай итеп ҡына һыҙам. Аҫтына һыҙғанды, шул бына шулай итеп һыҙам, мәҫәлән, һеҙ ошо бергә шулай тиҙ генә итеп уйнарға тейешһегеҙ. Тәрәҙәм тип, тәрәҙәм тип бына. Бына шулай килеп сыға инде. Та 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 там та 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 там та там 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 тәрәҙәм бергә шул. Там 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 та-да-дам там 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 там. Бына шуны нольде һуҙабыҙ инде. Әле бына тағы бер һеҙгә күрһәтәм дә шулай. Бына. Әйе, шулай итеп, хөрмәтле уҡыусылар, беҙҙең дәресе бөгөнгә бөтә һәм дә инде ошо майҙың аҙағына беҙ йәш ҡурайсыларҙың, үҙебеҙҙең аманатты менән һөйгән ҡурайсыларҙың конкурсын һеҙгә әйтербеҙ, иғлан итербеҙ. Һеҙ йәйләп көйҙәрҙе ятлап әҙерләнә тороғоҙ, видео төшә тороғоҙ. Һау булығыҙ, күрешкәнгә хәтле. Уңыштар һеҙгә.